Odokké পকতীয়া ৰস্তাৰ ভাই। তুমি দিনত কেইবাৰ হাগা émta. Oh my God, পকতীয়া ৰস্তাৰ। Hello everyone, appíngém kumríksudung, ngokké Hunmoni Vlogs YouTube channel sokké. Guys, silokké video sé, ngom question keitaman ko tattagai, odok answer ém lubikupé émna sé video sém bonaidung. Jihetu ngo post ektang ko bika mane, séko ngok bikhoye okkom na kinnédang, kinnaye comment o émna bika, odo keitaman comment ko patagai, édém ngo silo reply kupé émna médung. Jihetu ngokké phone akkong ko, émpila ngo bohi kolo allen potak, émpila allen gela odokké supak nolum lukan biyé, sék sé okkom tattakji, appídém ngom question tatnam dém ngo answer dém bipé émna sestaye. Tatpong aru tattakké Ram Doley 5913 bí tattak, ঘৰ ক'ত তোমাৰ, কিহত পঢ়ি আছা, আগতে কি কৰিব বিচৰা? Ram Doley kai kolopé thank you, question sé minam légapé. Ngokké ukum Silapathar Tongani sé, odokké kihot porhi asa émta, ngo 2023 dobo graduation lata, odokké agot ki koribo bisora? Agot do sakori ektangko mayé émna médak, sakori ektangko ipaye. Turnam légapé, odokké sakori ektangko igela hin, YouTube channel sém ngo continue yé émna médang, supak part time type supak igela odokké, YouTube sém sin ngo bom lagi émna médak bonana. Odokké Ranjit Taid 154 bí tattak, তুমি ক'ৰ হয়নো, তোমাৰ সপৰিয়াল কিমান? Already ngo lubdei tobo, ngokké ukum Silapathar Tongani émna, odokké, ngokké poriyal émpé mílo, o bao bí dung, odokké kai bí dung, odokké bírmé ako dung, odokké bike ako hin dungai, émpikel bike amil gíkabona. Nita Tai Setia, no édílo amil gí, isor, supak bo amil gímang aru 4 bosor, 5 bosor ko dupo odokké amil gíye. Odokké Mising Status 1069 bí tattak, nok dolung okolon aru BF dé okolokkén aru noluk ukum do sék sék dudan? Ajo agotpé lubdei tobai, odokké ngok dolung Silapathar Tongani sé émna, odokké ngok BF dé okolokkén. Édém, sorry guys, public lamaye, karon ngokké ngom bottéyané kaiye baiye ba ngok parents é ngok video ém kada to ngo édém public lamaye, édé personal hoi private kotha aru édém pisot jonam nolum. Odokké noluk ukum do sék sék dudan, ngoluk ukum do lubdei tobo dai ngolukké. অসম ছোৱালী 24 bí tattak, তুমি কোন ক্লাছত পঢ়ি আছা? তুমি কি খাই ভাল পোৱা? তোমাৰ মিচিং ফিমেল ছিংগাৰ কোন? তুমি গান গাই ভাল পোৱানে? Love from Assam, Silapathar Bogibeel. Édém lupé lumílo ngo oko class porilu édém lubdei tobo, ngo ki khai ভাল পোৱা? Ngo fast food ém tolai aipé médagai agot dom pial supak dotokuma, odokké édémpé dé normally apin oying ém tolai aipé médak bon aru. Édém poinu jahata airup domang, agot fast food ém dodagai supak dotokuma ajjoko problem daktu émpila. তোমাৰ মিচিং female singer কোন? Ngokké Mising singer aipé médak, mala appídém aipé médak, kintu Rupali bai mé ajjoko mébo yadak bona. তুমি গান গাই ভাল পোৱানে émtakna. Ngo gan gai bhal pao, émpigela ngo kalit aimang ajjoko. Agot do modagai édémpé ajjoko, kintu supak motokumana. Ajjoko kalit sok problem kangkang émpila motokuma, holeo gan gai bhal pao aru. Odokké Ligang Bori bí tattak, দিদি, তোমাৰ ঘৰ ক'ত আৰু কেতিয়া বিয়া পাতিবা? Ngok ukum dé to okolon lubdei kabo sila, ketia biya patiba dé pakbo mémada dém, édílo biya kaiye so amil gíye song, odokké deko time dudak bona. Rajen Doley tattak, তুমি বহুত ধুনীয়া émtakna. Thank you, thank you so much. Odokké তুমি মোৰ হ'বা নেকি émtak. তুমি মোৰ হ'বা নেকি, কি বুলি ক'ম আৰু। Odokké Manoj Doley, তোমাৰ ঘৰ ক'ত আৰু তোমাৰ ঘৰত কোন কোন আছে? আৰু তুমি ইমান ধুনীয়া émta. মোৰ ঘৰ Tongani, odokké ngolukké oyo bao bí, kai bí, bulu appídém lubdei tako dai, odokké তুমি ইমান ধুনীয়া émta. Thank you. Odokké পকতীয়া ৰস্তাৰ ভাই। তুমি দিনত কেইবাৰ হাগা émta. Oh my God, পকতীয়া ৰস্তাৰ। Okkom na luye nai. Eneto normally ekbar ong kapéngé latrine mijai, odokké ajjoko aki saki aima bil duye mílo hisab kamapé ida odo agom kamaboda. Odokké Chitra Vlog bí tattak, বিয়া কেতিয়া হ'বা? বিয়া কেতিয়া হ'ম এইটোতো ক'লোৱে আৰু, বহুত টাইম আছে আৰু। Odokké Sunu 8687 bí tattak, আপোনাৰ ফাৰ্ষ্ট BF জনৰ নামটো জানিব বিচাৰোঁ। Oh my God, BF জনৰ নামটো liguma karon édé personal agomai. Sé tanné sé ngo ajoné baru. Bene ngom dhemali tattak na. Thank you dei comment nam légapé mekuri. Odokké Babul Medok bí tattak, তোমাৰ FB আছেনে নাই? মোৰ FB আছে, নামটো যদি জানিব বিচাৰে সোণমণি পেগু বুলি আছে। Odokké silokké comment tanné kírí, comment biné kírí, ségong abo silokké video ém sokkolok endubong guys. Kapé katon, kapé taton appíngé comment ko bilang, like bilang. Odokké ngokké channel sé manup gían kírí, please, please subscribe pénam dém mitpan siyoka. Odokké sokkolok silok video ém endubong. Bye bye guys. Love you all. Mwah.